Gat, gat, luk, lat. Péh. Déwa Ratu Agung. Rasa sing amat-amat. Ida Dalem Sageni. Kabéh andas Ida silih sinunggil parih Déwa Ratu. Ané nomor telu bakti. Weruh tasira ring Wéda, bakti ring Déwa. Ida maraga luwih tur maning wicaksana, wikan ring daging-daging sastra, wikan ring daging-daging Wéda. Yén nirgamayang, kénkén ja cara anaké nyiramin tebu. Sing ja tebu kén mani yéh. Dut. Dut, kartané ngané pesan iban jeduk pesanan ujan kéné, Dut. Nah. Oh. Nah. Ih. Bolos gitu. Orang ini bawa majanggar ya itu. Ih. Magending. Magending. Oh. Endén malu. Ujang sangkan endén. Nu garang tungu. Wéh. Rawadan mara di Padangé mapaés garang tungu ditu. Apa bakat negak, betén mapelisan, apa kes, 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 kes. Wah, dampingina tegakan sing ditu nak negak. Apa belus? Ah. Magending. Ih, boleh tunyan orang beli magending. Nah. Nah. Tiang malu beli, nah malu. Boy. Dengan Dasar. Panca sradane kapuji. Karma kaping telu monggo. Engken. Ndang-ndang Dewa Ratu pukul bulus di Peken Pejeng. Artinya? Maju gedang negak di bucu, jadi belus ngarang oreng. Aduh, Dewa Ratu, suksema. Suksema. Suksemané, Kang, Kang? Nu penontoné nu melinggih. Tawang sangkan nu. Apa tiang? Né antiang. Pas. Pas coba deh penelitiannya cunyan ngundi boy telun krama lain. Bisa ya sekan gongé kan mabalik ini. Kebiasaan kan? Artinya ini deal nih terakhir. Ini bantosan, ini boleh. Déwa Ratu asal ada ini aturan tuh. Bener? Ini. Kéngkén. Coba. Kéngkén. Karya tuh uling kudang bulan persiapan. Persiapanné. Persiapan. Oh. Karya lakar mungkah nubung daging. Mungkah nubung daging. Oh, uling persiapan. Begitu lantasan pemarginé apa adanné taur. Taur. Melasti. Melasti. Mekiis. Mekiis. Melis. Melis. Né nu rancu né rasa masyarakat, ada yang uning. Napi bedané melasti, mekiis, melis? Niki kuis, niki tiang mangan mungkin 100. Gaya beli. 100 tali. Oh. 100 tali. 100 tali. 100 né di dompété, taliné metegul. Sira, ayo. Napi bedané melasti, mekiis, melis? Ayo. Cunyan bemaru-maru kuisé maju, putar. Tedados, tedados. Jadi ASN tak boleh. Jadi lén kuis cang. Boleh. Amun wénten sira uning, melis, melasti, mekiis. Wénten uning? Déwa Ratu nggih. Sambil sharing wantah iwang, iwangang wantah patut lurusan. Melasti. Ané madan melasti. Asal katanya mala asti. Mala asti. Mala. Oh. Sangkan sedondén nedunang Ida Batara kéné lan pratimané mabersihin malu ke segara, perjalanan dari pura ke segara, oh, to madan mala asap tekas. Mapincer jukungé ping telu, mulang pekelem, misi keajaiban yang luar biasa. Begitu. Coba botol mesengseng melim Alteco. Oh. Mejeg mesengseng mati tuh. Oh. Angin sing dadi mecelep. Begitu sret gitu jukungé mapurwa ping daksina ping telu angkit botolé hampir penuh. Hampir penuh. Coba pikir secara logika, oh, dari mana air itu masuk? Dalam kurun waktu kurang lebih 10 sampai 15 menit. Coba tuh, cang nyidang ngebekin botol itu. Oh. Jadi pakai logika tuh. Jadi nyan dua pelajaran matematik, pelajaran IPA, durus silahkan jawab. Kenapa? Sing artiné idang memecahkan tuh. Sing idang memecahkan, jeg tuh, pun mula kéto, kéto. Oh. Paling galang mula kéto. Aku jeg kéto, pun. Anak mula kéto, pun asa jani ketupungé, jukungé ke tengah, pun ke di tengah, maturan, angkit botolé, bemisi nak mula kéto. Tuh, jeg hukum alam, angot tuh. Yang mula kéto, gitu. Apa? Di sinilah proses keajaiban umat. Oh. Angamet sarining merta kusuma jani suba mantuk uli segara, mantuk tirtané segara. To siratang, to madan melis. To né madan melis. To melis kanti makin dumun, Pak, makin, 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 makin. To madan melis. Oh. To melis lauh lantas di pura siratang, to melis artinya sudah iraga mundut tirta ring telunging segara. To bedanya melasti, mekiis, melis. 100. Coba lantas kéto puncak karya. Puncak karya. Puncak karya. Hubung pedagingan. Suba lantas kéto ben telun ngelemekin. Ngelemekin. Jani interval uli puncak karya ke 12 hari itu adalah proses menanam pohon. Proses menanam pohon. Nah, waluyané di puncak karya nyelekang pohon. Oh. Tetajukan, ben telun ngelemekin, ngerabukin, suba kéto lantasan metu makebat daun, Kebat daun. Membangun ayu, Bangun ayu. Nyenuk, Nyenuk. Pada nanget totona resi bojana, Mana? Begitu nyegara gunung, metetingkep. Metetingkep. Ini proses yang sudah baku. Ini prosesnya. Oh, ujang sangat gitu. Ujang. Nah, nah, begitu nami gitu. Kak pun nami gitu, yodah pun nami begitu. Nah, jadi boleh gitu, gitu. Inilah yang perlu konsep ditanamkan kepada sesuai dengan itunya, Pak, nyen, Pak Wedastra mengedukasi masyarakat dalam bidang sarati banten. Begitu. Yakni mengedukasi masyarakat dalam bidang proses. Bang nawang ya memang ni, jani iraga najuk pohon, No. Kebat daun, artinya kebat. Kebat nih. Kebatang pepinehe don tujuan. Don tujuan artinya. Kebatang ditu kramané makebat daun, suba kéto lantas bangun ayu, membangun pikiran yang rahayu. Waduh. Suba lantas kéto, nyenuk. Ketika pohon sudah berdaun lebat, berbuah lebat, oh, barulah nyenuk. Nyenuk lantasan né. Nyenuk, Ida Sidakarya nyenuk. Akan terjadi dialog antara Sang Yajamana Karya dengan Brahmana Penyida Karya. Dialog dari siapa yang datang. Oh, ada dialog né. Jadi anu, wang tamiu dateng, manawa sira mangké dateng. Oh. Masaur Brahmana Sidakarya, ulun niki sira Brahmana Sidakarya. Apanana weretik malikanang Désa Sarén, kas dadi kebung. Anangun paekanang karya, ika matangian sira Brahmana Sidakarya tumedun. Bah, yén sapunika durusang, puputang karyan titiang. Ning, hana juga dateng atamui abusana sarwa manca warna. Sarwa manca warna. Dialog antara Ida Sidakarya kalawan tamiu. Tamiu. Ngujang sakan tamiuné rauh. Apa né mawinan? Tamiuné rauh panca déwata kangé kelod kauh. Akan ditu lantas ngaturang isin jagat. Oh. Ngaturang pala bija, pala gantung, pala bungkah, pala rambat, stawara, janggama, gulma, apa namanya, latu, karo lata. Telah isin gumi. Telah isin guminé tu artiné tah pala bija, biji-bijian, pala bungkah ané matajuk, pala rambat, soréné bun-bunan, pala gantung buah-buahan, gulma, stawara, janggama, tu artiné watek lumut. Watek lumut. Entik-entikan lumut né begitu. Wah. Tu dané ngaturang katur, nah, kan ada penyida karya, nah, suba lantas gitu. Subané gitu. Oh, artinya pohon ini berbuah lebat, suba lantas sangang apa doné lebat. Benar. Resi Bojana sekarang ngaturang. Resi Bojana, Resi pada Ida Sang Linggih Bojana. Bojana. Itu rayunan. Apa isin rayunané? Isin rayunané? Capcai. Ini sarwa prani. Sarwa prani né? Oh, artinya bén tukad. Bén tukad. Oh, dini balian. Mun beli demen kén bén tukad, orahin malu-malu ngejuk lindung, ngejuk kapul, dini sarwa prani. Begitu. Nah, ditu Resi Bojana né apan sarwa prani tangkarah mamuca sarwa patmi biah. Sarwa prani, sarwa mangulit menikmati hasil dari pohon tersebut. Sing ja beli, jak sing prani sami. Oh, bah. Coba lantas gitu jadi, oh, suud begitu. Konsép Nyegara Gunung. Konsép Nyegara Gunung, eh? Apa konsép Nyegara Gunung? Apa konsép Nyegara Gunung? Konsép né. Konsép Nyegara Gunung kepati kembali kepada konsép purusa kelawaning pradana. Purusa kelawaning pradana. Purusa gunung, pradana pasih. Apan iraga sing lepas kenang purusa pradana. Yang menghidup sangkan dugané mabakti ping 11 atau ping 13, no? Adakah kepada Bapa Akasa dan Ibu Pertiwi? Wénten mabakti? Pasti. Luhuring Akasa. Itu penghormatan kepada bapak, ayah. Oh, gitu. Begitu yang terakhir, ngiring mangkin ke Pertiwi, wau raris ke penyida karyan. Pertiwi mimi. Karena konsép purusa pradana tidak pernah lepas. Makanya di pura yang suba ada lingga kelawaning yoni jangan dianggap. Nah, ini tawah-tawah tumarah ada lingga yoni, berarti porno nak lingsir. Dini ngejang lingga yoni gitu. Oh, ada artinya itu ternyata. Iya, lingga itu siwa. Yoni itu artinya uma. Oh, gitu. Kita tidak boleh lepas dari siwa uma. Ingat, dugané Betara Siwa menciptakan bumi, kadén mapesengan Nini Rambiah, Kaki Rambiah mengajarkan kepada seluruh petani untuk najuk padi. Sangkan iraga manyi, tetep iraga ngaé nini. Ngaé, ngaria iki, Pak. Ah, nyana malah jak nutur sengaja. Menyuruh di Jepang, né bangun sini. Suun ngawan sampi jak traktor. Traktor, Pak, bangun. Artinya kita berbicara zaman primitif itu perkembangan zaman. Benar. Padahal mah sampi jani angon matekap 2 jam belelah ganti dengan mesin. Nah, bila mana perlu, bimani bin puan matekap angon robot. Bang petani ini jak uli di kubuné mabalik. Jak berobotnya matekap. Tinggal ngoribut deh. Oh, ngoribut. Tuh manusia pintar selalu. Oh. Ya, no, supaya gitu, segitu. Ya, ini upasawa Nyegara Gunung, konsép purusa pradana, mara lantas matetingkep. Matetingkep. Nyimpen, nyinep. Beso nyinep, oh, tuh, nah, ingetang bejani, ya, bulan 7 dina, 3 bulan, begitu oton pertama, duang oton, telung oton, nutugang karya. Artinya sing suud kan? Sing, ini tidak boleh, tidak boleh jeda kadi 13 sasih nih. Oke. 2 tahun, nah, itu odalan perdana, perdana. Odalan perdana. Sing harus ngodalin. Odalan pertama artinya odalan jelih. Tuh harus bagaimana tuh, makanya 2 tahun turunan semetonnya ini merepot menjadi itu. Untuk nutugang proses karya, nah suud bin 24 bulan, 6 kali 4, 6 kali 3, 18, 6 kali 4, 24, 2 tahun. Oh. Sudah tuh silahkan kembali konsep puyung jelih, apakah jelih semuanya silahkan. Puyung jelih ini kan maksudnya? Artinya jani nyanang, bin 6 bulan, jelih, gedé, bin tiban, bin nyanang, bin 1,5 tahun, bin gedé. Oh, artinya selang-seling ini gitu. Itu masalah konsep puyung jelih. Oh. Boleh, dibolehkan tergantung krama. Yang tadi pang nyidang 6 bulan, merainan sepang bahan nyidang topengnya ngayah 6 bulan. Ya asalnya kemana kok? Ya asalnya. Hah? Nah, angkan nyucunyan Pak De Kedu nih, terus sampin rokoknya tuh ngejar. Oh. Pak De Kedu nak ngecagang rokok juga nih, malu nih, malu nyemak rokok. Nih, malu nih. Saja tuh. Iya. Iki Pak De iki rokokné, sampin nyucunyan nguliang, ijo ngono Pak De. Sing kurang dong. Pak De. Hah? Iki rokokné. Iya, iya, iya. Yang datang bisa ngerokok nih, akat bekat apa cuma niki Pak, Pak. Rokokné Pak De gitu. Kalau nak mejuangin punya nakatnya kan. Iya, iya. Wih, kena pajak Pak De nakatnya. Oh, nak tuh yang menyelamatkan kena pajak akatnya. Ya, ya Pak De Kedu. Amul kuangan niki ben didori wénten ben rokok ben dadua. Rokok nak ronaké ben tahan jenan ya kan. Oh, artinya uang kenok. Oh. Kita manusia doang kan. Benar. Coba lantas gitu jadi ngiring dane I Gusti Ngurah Sentong, Arya Sentong. Benar. Oh, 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 oh. Wih. Luir sirohan karo Wih, Déwa Ratu. Waduh. Bodoh kena orang. Wah, jenuh, wah, jenuh, wah, jenuh. Mungkin melang, naik mati. Kek ulangi. Wah, jenuh. Durando. Wah, jenuh Sumbawa. Joh. Joh gati kali makin dia ke Sumbawa. Wah, jenuh Sumbawa. Kek jawab, Don. Artiné ada tuna ning Pariyatna. Kek jawabannya Duran Sumbawa. Duran Sumbawa. Ulangi. Wah, jenuh Sumbawa. Duran Sumbawa. Wah. Aja. Oh, iya. Iya. Waju kulon, waju kulon, waju kulon. Bin. Lebih tu. Waju kulon. Lindung kedenan. Ya. Adi lindung kedenan, keke maksudnya. Kulon, kulon, kulon. Julid ni kuning madan kulon. Betul, madan kulon. Benar tu. Sira kedakene niki jak kuning madan kulon. Beli. Oh, beli. Waju kulon. Jawabannya. Ini kengken. Sekan gongé masaut miluin jajan naar jaja. Am, am, am. Nika wakil. Nika wakil itu. Ada. Am, am, am. Oh, jaja kulen. Am, am, gitu. Oh, aja kulen, aja kulen. Nggih, duran kulen. Aja tulaning parian. Inggih, masa déwék. Wah, yén mangkana. Leres. Apa sira tuan tu? Oh, iya, oh, iya, dulu asir di kolam. Terus. Nggih. Oh, winursita mangké ring kahanan sira Rakrian Patih. Wah, iya, sudah. Nggih, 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 nggih. Napi minab wénten jagi? Nggih, napi minab jagi wénten tel wecanang dané Gusti? Oh, ari rasa angayu bagia ristuanta. Sané ngawinang ledang raris pekak. Gusti? Wapan setrinku. Nggih. Wus membasangi kanang putri. Nah, Déwa Ratu. Sampun bas. Duké nguni ruang warsa tan hana basi kanang suta. Nggih. Wari mangké sampun bas. Wiku tan hana lian. Ledang, ledang. Awanang angayu bagia ristuanta. Nggih, ledang pakayunan dané Gusti duaning bobotan rabiné tuang tiban. Tuang tiban. Terus. Agang bakso. Ngedagang soto. Dagang apa, Bin? Dagang soto. Kiap sekar kowe. Tiang patuh kiap. Sekegong senior marang ngebatang lima duit mau megamlak. Dagang lumpia. Jahil sekandungnya misi kelejot-kelejot. Onen, Pak. Siap, siap sekandungnya. Tukang sebelingi bujuk. Pangnya tangkian ini sih. Dagang cepat santok. Siap, siap itu. Iya. Titiang nunas tepuk tangan dumun sareng sami. Wih, luar biasa. Agetan nasib Sekaa Gongé. Kedini kicén wédang. Sambilang matuakan. Tiang belakang apa sih, Man? Nggih, luar biasa. Suksma penabuh titiang sareng sami, péh niki wau penabuh. Asti, asli asti. Wah, dunia genep penari, tari-tarian. Dan asal dikte Pak Jakti, begitu legong maraton. Tapi, wah, luar biasa, tiang apresiasi penuh, tepuk tangan malih pisan. Tumben titiang ngaturang ayah ring besang niki. Tapi, oh, Bungaya. Desa Besang, Kecamatan Saren gitu. Nggih, luar biasa. Nembe mangkin titiang ngaturang ayah ring Saren, yen nyatuang riki gumine ring Saren, riki sampun gumi seni, gumi maju, gumi sugih, riki ring Saren. Tepuk tangan malih pisan. Wih. Ciri gumi sugih pang tawang niki dedani tiang sareng sami, wih, marem mecelep tiang uli tiga. Saya sedem mecelep mriki. Wih. Uling bon parfum melenan makejang. Dunia ngipekin alit-alit yang penari-penari. Agak menyengat-menyengat bon parfum. Rexona, Casablanca, Gatsby. Begitu wenten bapak-bapak, ibu-ibu masih di belakang, sing agak kalem-kalem bon parfum nih. Cendana, Cempaka, Melati. Dunian mangkin tiang jero mangku di belakang. Sing ada ngidang ngalang bon parfum nih. GPU. Ampura jero mangku. Bo kalem meneng di tenu masih kena masih. Nggih, luar biasa tuh tiang nu sedeng mapayas tiang di belakang, wenten ibu-ibu PKK sareng kalih mokoh sik, perag sik. Ketolih tiang ibu ini mokoh pejalan. Ngaba kopi gitu. Pejalannya ketiplek. Ketiplek. Berpikir dalam hati, "Ini bang ngentut kengken yang menyentuh." Ani berag, yang nak berag kan pasti beguntutnya prek. Yang ini, ani mokoh nih, pop, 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 pop. Nggih, luar biasa nu sedeng majedog yang di belakang nika mapayas magenep yang tanya ninu. Rarisang demen kopi nih nggak? Pak, gitu. Nggih, bang yang demen, Bu, tiang kari mapayas. Benyepene biyen teka jaja, rarisang demen jaja nih. Bang yang demen, Bu, tiang kari mapayas niki. Benyepene teka nasi kati kenyel tiang nyautin. Suba lantas kita ya suwet tiang mapayas makiri lakar nunas teka benare. Duduka nya. Abesik sing ada ban malin. Tapi dan sampun api bes juari tiang dadi dados pregina kekauken tiang ibu ini kembali. Bu, Bu, mriki sih, Bu. Biyen teka ni mokoh tuh, wih, pejalan, ketiplak, ketiplak. Keken Gus itu, tiang konen maan kopi, oh dereng ya itu. Nggih, Bu, begitu biyen tiang abang kopi, wih, kopi ni riki ring Saren, riki duen tiang manunas kopi misi vitamin B. Buyung. Sepanan nunas wedange celepen buyung, buyunge ngelangi ditu. Tapi ten sampun api kisidang tiang anune, kopine seret, gosekang gigis. Begitu jajane tunas. Dini jajane makotakan. Mara buka kotaknya, begodoi 5 meter lantangnya. Tunas tiang godoi siki, cokot, caplok, kinyuk, mara kinyukang ngelekak di kolongannya. Mila tiang ngalih ibu panitiane mara to sing, orin tiang ngalih Aqua, adang tiang Aqua, Bu. Begitu logokang Aqua sing mesti nyak mesrot. Orin nunasang wedang bin sing nyak mesrot. Kopi orin, apa nane? Teh orin nunasang sing mesti mesrot. Akhirnya ngelah otake daya. Jaja tunasang bin lima. Kapokan. Mara nyak mesrot. Nggih, luar biasa. Nika penyanggra luar biasa, semeton titiang riki ring Saren. Saya ngajak tunangan, suden malah tunangan ini. Saya ngajak panak, entungang panaknya. Ah. Mablekis ibu kedek. Kedek ya kakak, kakak keduur, kedek, kakak kebeteng, cirik, cirik, cirik. Nggih, ngiring dumun ajegang baline bos-bos. Om Swastiastu. Wih, semangat sekali. Wih, nika nih di belakang Islam tengah nih. Makin sampun niki nggih di belakang dereng kompak nika. Sira ja ten nyak ngorang Om Swastiastu di mulihne padaang pang sing nepukin rurung. Om Swastiastu. Ya, lo muluk-muluk nak dini. Nggih, mangda nenten tiang panjang ngatur ngiring titiang perkenalan dumun nggih. Titiang puniki pelawak pendatang baru asal titiange saking Rendang. Uning Rendang, Pak? Karangasem sing nawang rendang. Titiang asli pelawak saking Karangasem, rendang sakewala megaé titiang ri Denpasar, ngoyong di Klungkung, masuk di Bangli, ngekos ring Gianyar, kawitan ring Buleleng, lekad di Sumatera dia. Napi mawinan tiang ngoyong kecak-kecok sawiréh malipuan yén melali ke désa anaké sing tuyuh beradaptasi, bin contohan ngigel dini di Karangasem, di Sarén pang bisa bahasa Karangasem. Yén di Karangasem pasti mesti imuan é. Pulpén, pulpéné. Daja, dajané. Éstok, éstoké. Sing ada és cekcek, éstoké kan makejang. Yén ngomong di Bangli, dien lén. Di Bangli logaté makejang sorot o. Bunga maku lukeo. Bepateng sapura ini o. To Bangli to, ukesné tiang maan ngayah nyalonarang di Bangli, ukana meli mi motor Mio tiang lah, Bang. Bu, Bu, meli mi né saya, Bu. Ukur meli Mio. Wéh, motor Mio tiang nak, Bang. Wéh, Ibu, ini. Bubuk mapi penipiané. Begitu ngigel ditu di Gianyar, di Gianyar beradaptasi masih ditu. Yén di Gianyar ngomong mabungel bahasané. Ring dija niki tiang ngigel, Pak? Oh, di Kering Mantil. Jam kuda tiang ngigel? Oh, jam 9. Oh. Tuh daerah kota tuh di daerah Ketewel, Sukawati bin lén agak melentetan. Kéné contohnya. Kodian dén malu. Ke Kodian sih kadén lakune. Sukawati. Ainggai. Sapunapi gatra ida dané sareng sami. Oh, melentetan angkala yén ditu bang magening kéweh. Yén cara raga di Karangasem magening kan lung. Coba lagu Semut-Semuté Pak Jangin anu déh. Semut-semuté marerod di témboké. Ya, oyong, oyong, montor duén. Tuh Karangasem lah. Coba lagu Semut-Semuté aba ke Gianyar. Semut-semutai marerod di témbokai. Oh, melentet orang yang tadi mangku apa kéweh itu. Yang memantri yang tadi ini, oh, mat mau datuan itu lihat. Oh, mat mau, datuan mau. Karena usan jam 3, jam 6 bisa. Ampun déh, ada jero mangku. Banyak pas tuh nih, tiang. Nggih. Tapi itulah yang dinamakan dengan Bhinneka Tunggal Ika. Yang di Buleleng, bin lén di Buleleng agak tengetan déh guminé. Wah, itu, Pak. Ampun. Tumén tiang mriki cenawang kangin kauh niki. Yang di Buleleng, bin lén. Di Buleleng gumi tenget, cicing bisa dadi dokter itu. Oh. Timpal tiangé mara ibi Pak tamat di Fakultas Kedokteran, mara ibi tamat kéné akan di Paluling Buleleng. Bi, cicing ini dadi dokter poloné. Cicing bisa dadi dokter. Mani-mani bisa miong dadi perawat. Coba pikir, yén di Tabanan bin lén. Di Tabanan, man tiang ngayah masih di Tabanan, ada timpalé kehilangan sandal, ternyata léak ngamah. Oh. Ada timpalé kehilangan sandal, memunyi timpalé sampingnya, "Ih, léak sandal cang ngamah." Hah? Itulah yang dinamakan dengan Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda namun tetap satu. Biar malénan bahasa iraga di Bali, yén nu menjunjung bahasa persatuan, nika mawasta Bhinneka Tunggal Ika. Tepuk tangan dumun sareng sami. Nggih, nembé mangkin titiang aturang ayah ngiring, mangda seperti kata pepatah, tak kenal maka tak sayang, ten ngéten tiang perkenalan dumun. Adan titiangé I Sengot. Poin gedé. Sengot, yén Sengot Bali tuh di TikTok. Ingetang follow, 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 follow. Sengot adan luung tiangé I Madé Agus Sengot, S.Pd., M.Si., S.Skar, S.Gm., M.M. Oh, kayak ngatan cara kereta api tuh. I Madé wénten artiné tuh. I Madé mencirikan kita sebagai orang Bali anak nomor dua. Agus terdiri dari empat huruf A, G, U, dan S. A anak, G gaul, U ulian, S sugih. Sombong gigis. Nggih, di rendang ten sombong, tiang umah tiangé paling lunga di rendang. Matingkat telu. Sik, dua, telu, matingkat telu. Ané seduur rumah tabuan. Betawang malu. Tapi driki di Sarén sugih-sugih nak driki nggih. Tunian tiang nyelang WC driki di Selat Marga nika nggih. Biasanya nak umah stil Bali mapintu gebyog. Nika WC-né pintu gebyog. Oh, mara suud ngenceh tiang gudepang pintuné gebyog. Wis sugih-sugih nak dini depan. Lanjut nggih. Sengot. Se artinya satu, ngot artinya ngotot, sengot selalu ngotot untuk menjadi yang nomor satu. Yén sing dini ngigel sing taén maan tepuk tangan ya. Jadi S.Pd. boya ja sarjana pendidikan sing S.Pd. samping Pura Dalem, M.Si. manusia setengah jadi, S.Skar. sing sarjana karawitan, S.Skar. sarjana sing karuan, MM. ampura. Jero mangku. MM. mangku mapecat. Ampura jero mangku, titiang dumun di Rendang kan kénten polih dadi mangku mapecat tiang. Otaké buang-buangan mamantra. Oh, nu sedeng mamantra tiang kéné. Wah, maditya sia param jati ratu di jatuh. Nak bajang beliwat. Berubah mantrané dadiné. Wong mat mutat waran begitu nak bajang liwat. Om Dewa, Dewi, Desi, Ratna Sari gitu. Ampura nggih Ida dané tiang sareng sami, bénjangan ampunang milih mangku cara tiang otaké agak buang-buangan gitu. Nggih, tapi tiang angob nyingakin karya sané wénten riki ring sareng nggih. Napi wastané paras-paros, ané madan paras-paros, dinamika dalam kebersamaan satu organisasi nyak adung ajak makejang gitu nggih. Mayadnya, ané madan mayadnya, korban suci yang tulus ikhlas. Artiné mayadnya iraga nyak onyang dini ngaturang ayah ten kénten, wénten tetelu tingkatan yadnya niki. Nyata ané merasa sing nyidang mapunya iraga ngoyong jumah tenaga aturang. Apa wénten karya driki, apa wénten jani ngaturang ayah, tuh barengin uling ngebading. Oh, itu salah satu mayadnya masih artiné. Ada masih tingkatan nomor telu, yén suba mayadnya apa namanya, yén suba ngaturang punya sing nyidang, suba lantas itu ke pura, apa namanya, ngaturang tenaga sing nyidang, abesik ada siap. Siap nika salah satu mayadnya nih. Nggih. Terus terang, yén iraga jani ba ngaturang punya sing taén, ke pura sing taén, lebihan munyi. Titiang, tapi tiang luar biasa niki, dini kita wénten nak kénten nggih. Artinya makejang bersatu padu memberikan semangat apang nyak rahayu karyan duwéné ten kénten. Nggih, titiang ampura niki tunian wénten kuis koné niki nggih. Ané-ané alit sané nyak maju ke mriki benyek maan pis 50 tali. Seken, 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 seken. Ah, ini, Gus, Gus, mriki, Gus. Yang baju merah sini, baju. Kek, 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 kek. Apa nari legong? Ini nggak apa-apa. Aku udah mevaksin loh. Mémé. Kedeg basangnya ngen tunangan. Mriki, Gus, mriki, Gus. Gus, Gus. Ya, lepuk tangan dumun. Cewek, cewek dua, cewek dua. Gus, kek, kek, mriki. Mungkin adi nak mau. Di sini, kek. Nah. Wah, kok saya ngajak cewek gitu. Mana lagi satu cewek? Ada cewek. Niki, niki. Sareng kalih, sareng kalih berdua, berdua, berdua. Penari-penari niki. Pang makejang penari. Mriki, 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 mriki. Oh, dia mulai tadi. Oh, ngajak sandal. Dua nih. Malih, tiang, tiang alih nggih. Ang, belut sana mang pis niki. Mriki, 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 mriki. Wih, mulai. Cewek, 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 cewek. Kek, kek, mriki, kek, mriki, kek. Ah, niki, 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 baju. Sini ya. Kek baju kuning. Wah, baju biru orang kuning. Tapi sing kéngkén mungkin cintanya buta. Ae gitu. Nabrak giginya. Mriki, mriki. Ah. Hai cewek. Hai. Ih, para amun tuh ngomong anyang-anyangan. Bapak kamu nelayan ya? Kok tahu? Ya, soalnya bon kamu pindang kan. Sing uluk-uluk. Mriki, mriki, mriki. Nah, ini marendung bajuné barak. He, cowok mabaju barak, malipstik warna barak, baju barak, lipstik barak, makejang barak. Muan aku sih cara léak bang. Woi, ada yang ngalan ngigel. Nah, sing ngéngkén. Mriki, Gus, nggih. Mriki, mriki, mriki. Kéngkén masih lur kéné nih. Nah, mriki, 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 mriki. Nah, jani beli matakon nah. Benyep yén beneh nyawab banget. Pis. Apa? Tiang? Amun beneh nyawab maan pis. Amun pelih sing maan pis. Gék kelas, siapa namanya? Kecil-kecil. Hah? Sing dingeh. Oh, duh ngadané niki Suparte. Oh, Nia. Nia kelas kuda masuk? 2 SMP. 2 SMP, dija masuk? Di pasar. Di pasar? Adi di peken masuk? Ya, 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 ya. Denpasar. Oh, Denpasar. Uli Denpasar. Dini sing ada sekolah. Oh, di Denpasar. Ya, kelas 2 SMA. Oh, SMP. Bapak, eh, bapak. Terus, terus. Sira adané kisi-kisi nih. Ya. Oh, aku. Agus. Agus nyén? Adi cara lindung nguyahin adi. Sing ngoyong. Nyén? Putu Agus Budi Bakti Marakia. Woi, lantang ada. Kelas kuda masuk? 1. SMA. Oh, SD. Sing tawang. Eh, ini, ini. Nah, terus, terus, terus. Nah, arep kemu. Kisi-kisinya ada nih. Duh, ngadan Sukreni. Ada, serius. Oh, Arta. Arta, ada, ini kayak kan melisan. Artanya. Gede Anugerah Arta Muliawan. Waduh, waduh. Janganlah macam cakap macam tu. Ini, ada, ada. Nyén Gedé? I Gedé Anugerah Arta Muliawan. I Gedé Anugerah Caradan Koperasi. I Gedé Anugerah Arta. Nggih. Kelas kuda masuk? Ten tawang. Mau masuk nih? Sing, seken kelas kuda masuk? Sing tawang. Nah, nah. Nah, jadi kéné nah. Amun bener nyawab pertanyaan, maan pis nah. Ngoyong. Adi cek, cek ngawak. Nah, ini. Campah ya, ini masuk sing tawang. Jadi babang pertanyaan. Ngoyong. Ngoyong. Satu tambah satu. Dua. Nakonin ini. Macam becek ini. Ngoyong. Satu tambah satu. Dua. 5.000. Oh, halo, oh, itu ngomong sudah ganti. Dua tambah dua. Empat. Guru mikir. Saya ngeken. Mau kaplok gigi. Dua tambah dua. Empat. 5.000. Nah, tadi, Bu. Empat tambah empat. Empat tambah empat, delapan. Wah. 2.000. Nah, nah, malu anaknya. Adi mual luwen nggak ini. Nah, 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 ulang, ulang nah, ulang nah. Wéh, ngoyong dini, wéh. Nah, ngoyong kéto niki, adi melingser. Satu tambah satu. Dua. Dua tambah dua. Empat. Empat tambah empat. Delapan. Delapan, delapan kali delapan. Ah. Bisa nyawab. Jadi kéné peraturannya, amun sing ngidang nyawab, uliang pisir. Ngoyong sing nyok. Nah, ganti-ganti pertanyaannya. Wéh, lepangan, lepangan. Maan 4.000 macelepak. Nah, bin liu, bin liu, bin liu, bin liu. Bé, mara kan ada pertanyaan seputar calon presiden, oh. Jani kéné pertanyaannya. Siapa nama presiden wanita pertama Ibu Megawati? Hah? Ya? Siapa nama presiden wanita? Adi bakat orang. Nah, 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 ulang, ulang, ulang. Siapa nama presiden Indonesia yang sekarang? Jokowi. Ané lengkap. Joko Widodo. Ah, 2.000. Oh. Siapa nama wakil presiden yang sekarang? Boleh, boleh. Matakon, matakon, matakon. Pang maan 2.000. Matakon malu. Siapa nama wakil? Bapaké takonin bapaké. Beh, méh. Bé tawang, sekenang matakon pang maan 2000. Nah, ada, Bé. Méh, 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 méh. Nah, mau kisi-kisikin, kisi-kisikin. Saipul Jamil. Oh, Baro Amin. Oh, menang maan 2000. Presiden Jokowi. Kuda baatné Pak Jokowi? Kuda baatné Pak Jokowi? Nol. Nah, Bo, yang penting jawab 2000. Nah, ini arep kamu jak onyang. Adi ngecing ngoyong-ngoyong. Bo, arep kamu ya. Jani, kelinyar nih gitu. Jani, kéngkén dik jani. Ah, Bo, Bo, cengkeh. Orang cengkeh. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Pecatang cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh, cekuh, kencur. Ayo, upah pelih maan 2000. Nah, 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 apa nih? Cengkeh. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Cengkeh, cekuh, kencur, cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh. Aduh. Aduh. Konan-konan, Mbak, aduh, aduh. 2000. Bu. Nggih. Benda apa ané dadi cair? Benda apa ané dadi cairang? Benda apa ané dadi cairang? És tok, salah. Es krim. Salah. Salah. Tuh takonin. Benda ané dadi cairang. BPKB. Adi cewek cantik. Nah. Apa kurang? Nah, ten tiang aja ini, Kang, ya. Nih, 2000. 2000. 2000. 2000. Nah, ini baris berbaris. Adi kalang nak jelek. Duweg-duweg gedé-gedé mental ini. Oh, apa-apa dari saya ya. Siap. Gerak. Adi hormat sakitan. Ulang, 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 ulang. Siap, gerak. Demi lu ngomong. Bo, yén baris berbaris aja ininya nah, pang beneh, pang tawang aja idénané. Yén baris berbaris, pandangan ke depan. Sing dadi ngomong, sing dadi tolah-tolih, sing dadi mangkian. Ah. Bo. Adi galaksan. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. No. Tegap, gerak. Maju, jalan. Tuh mulai badan itu. 2000, 2000. 2000. 2000. Kang Wang, tuh mempunyai bon rese. Bilang apa? Makasih. I love you too. Ngoyong, ngoyong. Dalam live. Dadah, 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 dadah. Udah, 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 udah. Boleh, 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 boleh. Dadah. Oke, dadah, dadah. Ya, tepuk tangan dong, sareng sami. Ya. Datang nih, ngapa nih? Nah. Cail sekarang. Angklung kamu. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami. Sira sané wikan-wikan nglarang aji ukik aneluh nesti ngeles celana. Niki sampun amah. Acara Calonarang aja. Nah. Iya. Tembak, tembak, Ki, tembak. Siap. Siap. Nah, pasal begini mengah nih nak lingsir. Nyén to, nyén to, nyén ngelah to, usulé to. Gong kaing belek. Hei. Woi. Sing dadi kéto. Iraga sesama pragina harus menghormati. Apa tawanga pesu? Apa né pesu? Bangké. Tuh takoné. Tukang kendangé ngelang gainé. Ngelang gainé. Tuh, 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 nika, bapakné nika. Uling ijo. Kén. Adi nagih némbak kaki di. Dah, apa sing tawanga dadi veteran pidan. Wah, veteran? Iya. Wih. Oh, ini zaman penjajahan mirip niki dumun kén. 50, 64. Betul. 950, 64. Adi liusan adi. Ya kuda né. Udah mai matakon adi kan kaki mara medék. Adi liunan kosong kursiné. Oh, mula kéto dini. Oh. Tetoleh ki. Oh, cé. Itu sekaa gongé mataring gambuh. Ané cé. Penontonné nganggon ténda. Iraga tampiasan. Kéngkén semangat ngaturang. To cai prawada. Prawada kéngkén. Né pang ci nawang guminé di Timbrah té. Timbrah né? Oh, dija adané né? Ya? Oh, di Sarén. Di Sarén. Gumi ané ada di Sarén. Oh, gumi ané ada di Sarén. Adi misi kedék kéto. Ratu Joda ada. Kén Ratu Joda? Oh. Ada baju barak? Baju putih. Waduh. Oh, ini tiangé nika. Tuh, tak kaki ngelang mantané pidan sing. Ya. Tuh, Bu. Ratu Joda. Sing tepuk. Oh, niki tuh sing tepuk. Aman itu né baju putih-putih tuh. Putih, ya. Né putih. Tepuk. Liu ada baju putih. Ané kén tepukin kaki. Dia udah kamu né barak. Udah tepuk. Kamu barak tuh tepuk, Pak. Kéngkén. Né mau mantan kaki usak-usakan kéto. Adi usak-usakan adi. Asal mbok kéto tepuk. Oh, asal di bajang. Asal kéto saru cén giginé cén. Terus sing tepuk pun. Waduh, mara mantan prawadan. Adi prawada. Sing dadi kéto. Kaki sing prawada. Men adi bisa kaki di bajang. Anané badan penyemangat hidup. Oh, penyemangat hidup. Oh. Asal nolih pandangan hidup. Asal nolih pandangan hidup. Asal bergerak pasti hidup. Apané bergerak? Iya. Cara jani, cara cai kéné tuh lapangan upacara bendera, riak, gerak, satu, dua, empat, tiga. Hidup, hidup. Ada satu, dua, empat, tiga. Cai sing nawang zaman-zaman Belanda pidan. Eh, masaut sekaa gongé. Mai majalan ping telu. Oh, bilang. Jalan. Adi misi majalan. Satu, dua, empat, tiga, janda tadi. Tuh cing hitungan janda, otak ciné janda. Tuh ngranang cai bobong lah kunan ané di kéto. Nah, kunan cai né ke kéto gobané. Eh, jangan salah, cang kéné-kéné telu ngelah kunan pang nawang kaki. Kaki nawang kunan cai né lan badang sengat kéto. Tapi kan dua kali gaé. Eh, tawang kaki. Kunan cangé pertama. Kunan cangé pertama pang tawang kaki. Ngalih gaé? Ditu magaé. Ndé malu kuping kuda majalan né. Hah? Kuping kuda. Pin mara dua. Nah, menjepok. Oh, kunan cangé né pertama pang tawang kaki. Oh. Ditu magaé. Jauh. Dinas Kebudayaan. Dinas Kebudayaan. Oh, ini kedua. Oh. Ditu di kantor gubernur. Gubernur siapa? Gubernur dini karena di jalan ini. Sarén. Sih. Begitu hari ketiga di kabupaten. Kabupaten apa? Oke nih, kantor camat. Ke kabupaten kantor camat, kéngkén maksudnya. Di kéné, di apa ada nih? Bupati. Oh, kantor bupati. Bupati, ya. Oh, kecang sukses tuh. Oh, ento bangga, cai. Bangga. Nya nyebut kurenan sini. Sopir pribadi. Sing tawang kaki ngudang kurenan cang itu. Eh, lén kurenan cai dadi tukang sampah itu. Pantas dadi tukang sampah, aing sombongang cai. Bener kan magaé artinya gitu. Pang tawang cai dadong né, pang cai nawang. Dadongé kéngkén. Wih, dadi pangabih Betara. Wah. Cai sing bisa ajak macerita di cai. Ibi tahu cai dugas nu hidup. Berarti ibi kan hidup. Oh, ba mati. Oh, ba mati. Dugas nu hidup. Oh, dah kejangan ibi dugas nu hidup kita ngomong. Oh, dugas nu hidup. Oh, kéngkén tuh. Kita, apa adané? Kéngkén. Ngeling ya di perempatané. Di perempatané ngeling. Oh, ditu ngereh ya. Oh, ngereh, ngereh apa ngeleh? Ngereh. Oh, ngereh. Nek anu dadi anu kéto, dadi montor. Hah? Dadi montor. Ngereh dadi montor. Oh, nak ngelekas gitu. Oh, ngelekas. Dadi montor. Adi bisa dadi montor? Ngeling poloné ditu. Adi bisa ngeling. To pantet ditu dadi montor. Pas ada razia ditu samping. Tangkap polisi. Tangkap polisi, ben ngelekek misi-misi mensamsat itu. Lah, siap. I Dadong. Dadong nih. Wah, dong lah Dadong sakti nih. Ih, Déwa Ratu. Sing nyandang ngamuk. Apa? Ini kedék penonton apa kéngkén? Eh, mau bangkis. Oh, maluh nyak kedék nih. Ayo, ada tepuk tangan lagi melu. Semangat gitu. Semangat. Apa ngranang penonton ini nyak semangat cara jani? Apa mawinan tuh? Ada bisa nyak. Nih. Nih. Ditangguh malu. Iraga? Iraga pabaliha tekén jero mangku. Oh, nyak jero mangku malih. Di kéngkéné, ada Sang Hyang Tiga Sakti ada dini. Wah. Brahma, Wisnu, Iswara. Brahma, Wisnu, Wisnu apa? Brahma, Wisnu, Brahma. Iswara. Sang Hyang Tiga Sakti. Cai lemu sakit net. Nah, tuh lanjutan, lanjutan. Brahma, Brahma, Wisnu, Wisnu, Iswara. Iswara. Ya kan tuh. Brahma. Brahma, ini madan Brahma. Pecalang. Ucap pecalang aku nih. Ané mabalih marang kaki, ya, telu dodon Brahma, Wisnu, Iswara, ané pertama pecalang. Ané kedua? Ané kedua sekaa gong, ané tiga pemangku. Foto Brahma, Wisnu, Iswara. Iya nih, undi tanggu malu. Kenapa ini diundi jani paling tanggu duri? Kenapa bisa si duri? Apa penontonnya nyak mabalih cai? Ané bungut cara kuluk. Adi ngajang-ngajang. Da bangga cai man tepuk tangan gitu. Nyén man tepuk tangan. Surya Kino ada ya unduk. Oh, sing tepuk tangan ini aja. Ini kuping di samping ada. Enda bangga malu. Adi di seda bangga. Ya kaki, jangan kaki ditepuk tanganin. Adi sing nyak. Jangan ya. Adi sing, unduk kan luung tuh memberikan apresiasi ada. Jangan. Sing tadi. Berapa legu yang mati sudah ulian tepuk tangan. Oh, yén jani kaki tepuk tangan ini bisa kaki cara legu. Mati ini. Mati. Oke, itu. Kaki dot hidup kalau. Sing dot mutu ki, dot. Cai dot itu. Sing tadi cai perwada tulah hidup badannya. Cai kan pergino maro cai nyambat itu nih kaki bum ningeh-ningeh ke samar-samar. Apa tuh? Cai urip pergino pendatang baru, cai uling Karangasem. Cai itu sombong. Adi bisa dia sombong kan memperkenalkan diri ya. Apa sih sombong? Apa sih memperkenalkan diri cai terlalu sombong ada ane tontonan cing. Dicane sombong. Cing apa? Kan milu perang dugan zaman. Wih, dugas entau maro kaki tadi dugan dugan. Oh, ada kaki. Wih, dugan kaki ngelawan penjajah, bukan yang lawan Belanda. Oh, tahun kuda tuh? Lawan Belanda, eh. Oh. 1937. 1937. Kaki pidan lah kan? Tahun 1934. Tadi gede jadi. Udah Belanda nih udah. 1937. Oh, 37 berarti 34. Oh, benar, benar pemaluan. Kena kaki pun nak milu jangan ramo. Milu. Wih. Oh, kan Belanda milu. Milu dong sing. Man? Oh, pelai bango jak apa itu. Kata nak milu perang, bukan Jepang ini. Ah, bukan Jepang, kaki milu. Apa bukan Jepang perang? Kudang Jepang bakat abas supo. Wah, berarti kaki milu berjuang nih. Ih. Hah? Bang Cina wang kudang Jepang supo bakat abas kaki. Udah tuh. Duang puun. Jepang kan maksudnya nih. Jepang nih dauh rumah nih. Kadang ada penjajah Jepang kadang dulu. Ai, itu Jepang tuh bet tuh rimbun. Oh, rimbun. Bang kayak nawang. Oke, oke. Ring sombong kaki. Sing ada sombong. Tawang cai tu dadi pahlawan-pahlawan kemerdekaan, pemerjuangan sedangkan Indonesia nyidang merdeka cara jani. Sing tawang. Oh, kaki ngelang Suryan itu. Yang kadang ci. Sing tawang. Kok mare lekat? Oh, saja benar saya jani kaki nutur. Kengken tu. Kaki ngelang Suryan ni. Yo, yang ikut berjuang memperjuangkan Indonesia sangkan nyidang abi apa? Beliau kata nak. Adi mesti beliau nak kaki masuk kaki ngelang Surya ni. Oh, gitu. Kaki mesti beliau adi. Iya. Iya, dadi orang kéto. Amun kaki, amun ci sing dadi, amun cai, dia. Sing raga sing ngerti uyang-uyangan meneng ada kéto. Kéto yén kaki dadi orang kéto. Oh, yén kaki dadi. Oh. Apa kéto tawang cai bento? Apa? Misalnya I Geledur. Jangan kéto. I Nyoman Bonjol. Hei, Imam Bonjol, kéto lagi ya, I Nyoman Bonjol. Dah cai mabet dua, cai sing nawang bebakluk. Ya kan? I Pidan, dugas yén di Jawa, oh, madan Imam Bonjol. Oh, kan di Jawa. Jani suba dadi anggé dalan di Badung, oh, madan Nyoman Bonjol. Sing kéto. Ngaé-ngaé ben. Do ben Suryana, Suryané Ketut Meregek. Tawang cai. Nyapa nang Ketut Meregek? Cokordo Aminoto. Cokordo. Iya. Adi kedék cai. Apa? Apa? Cokordo Aminoto. Cok. Ané benang apa tuh? Di Cokorda. Dah. Asalnya sing Cokorda. Apa? Cok. Tuh gitu. Cai sing taén melajah sejarah. Sing taén melajah sejarah. Cara jani. Jani kaki nyagagin bajang-bajang malu nah. Adi misi kéto. Cai punyan mang pertanyaan kan? Oh. Pertanyaan apa bang kéto? Halo, halo. Pertanyaan tain cicing ada pertanyaan. Ya, ada satu tambah satu. Makejang amang orang satu tambah satu. Nak ngalih pang nawang, bo, pang mana dia kéto maksudnya. Nyén ada tamat SMA dini. Cén, ibu sing tamat. Anu, kéto ketakonin jani né. Asal betul maan pis 50. Sing taruh cai maan pis 50 duang tali bang. Tuh cai nguluk-nguluk nak cenik, baru cocok cai. Daripada penasaran. Benda dicairkan BPKB. Saat nyata tuh cang nak kéto biasanya. Siapa anu, penciptanya lagu Indonesia Raya? Nah. Dia sing nawang. Nyén? W.R. Supratman. W.R. W.R. Supratman. Cokorda Supratman. Jani kaki metakon. Ini kan ada konen pertanyaan itu nyanyi. Pertanyaan kaki ini, apa kepanjangannya W.R.? Warung. Wage Rudolf. Wage Rudolf. Oh. Benar tuh. Wage Rudolf. Benar. Adi milutan bibirnya nyampak Wage Rudolf. Anak semangat artinya. Ini ciri-ciri sing seken-seken orangnya masuk. Adi bisa kaki orang kéto. Adi sing seken ada orang sing jaman pis. Adi sing mangan ada pipis nak bebenah. Kepanjangan W.R. Supratman. Apa, apa? Wayan Regug Supratman. Yang sing milu-milu gitu. Kanti milutan bibirnya Wage Rudolf. Wage Rudolf. Kaki tulah hidup pada itu. Adi tulah pahlawan tuh sing dadi raga menjelekkan. Pang cai nawang. Terus itu, dugas kaki milu perang dugas tuh. Bukan tuh. Wage Rudolf orang atau nian orang tuh nian. Wage orang Wage Rudolf. Oh. Kan? Salah. Tadi salah. Wayan Regug Supratman. Menyamu jaga papat. Paling kelih madan Wayan Regug, pencipta lagu Indonesia Raya. Hah? Nomor dua madan Ni Made Regog. Betul. Nomor telu madan Made Regog. Nomor empat madan I Nengah Merebuk. Mekeken aja Pak Geredeg. Adi Pak Kepak Geredeg di lagu. Mesip-mesip adi ada. Mek I Geredeg, geredegnya nih. Dia macam-macam ini bumi Karangasem. Sing macam-macam. Nak metakon. Geredeg tuh dugas zaman geruntugan tuh lekat. Oh. Oke. Eh, Pak, ya, apa AE, AE? Ngajak nak tua ci AE, AE. Iraga di jalan. Di Pesang. Eh, aduh, di Saren. Sing satuané, satuané. Tuh, cai sing maca naskah cai ajak mai tuh, ya. Sing. Nah, ke dini ojok-ojok pules bilang. Cai pergina apa nih? Coba orang iraga memarekan dini. Dija. Ngiring di gel, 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 gel. Oh. Wis ngawang satwa kena. Kayak suba kirimang lewat WA tuh nih, ci marah, waduh, ci. Sing cekrek. Cokor dong. Apa regug? Milu nyambat regug. Lah, sekenang lho, pang sekenan satuan. Nyambat benjol. Eh, ngalang nyambatan. Yo, nak pahlawan. Eh. Apa yang Anda pikirkan? Hah? Apa yang Anda pikirkan saat ini? Eh, tar. Mati kau. Apa ya, gaé? Satuané, satuané. Oh, nak kaki ngempu ada ini. Adané lantas icang kalawan kaki dini di Jagat Gel-Gel, ngiring Gusti Ayu ngeng-ngengang. Ya. Gusti Ayu ngeng. Gusti Ayu ngeng. Adané, oh, rabéné Arya Sentong, Gusti, oh, Patih. Jadi gedé, ya. Omong kaki gedé, kan hidup gedé. Sing mandu mana? De cai mai. Musim tadi mai. Cai ngayah atau mai cina gitu mana po? Eh. Guling. Eh, terus terang. Icang ngaturang ayah mai sing cang-cang ngarepang sing amplop. Yo, sing dadi. Ada nang ngaturang ayah niki, Pak, amplop tel. Iyolah. Sing dadi, sing dadi. Jangan pernah kita meminta sesuatu. Beriadnyalah dengan tulus ikhlas. Yén ada nak ngajuan amplop, do ajung. Ampura. Ampura. Titiang ten nunas. Amplop. Ledang titiang sampun ngayah. Yén ada nak ngemang pipis, suksema. Ditu iraga pang bisa membedakan antara suksema dengan yang namanya ampura. Aja, aja, aja. Oh, pang ci nawang, inilah yang bernyaja yang tulus ikhlas. Masan jani gumi suba sayan madé madan wayah. Ya. Do misi belog gajung. Eh, ngaling dék pun nagih pesu anaké. Nyén. Tuh, Gusti nyén. Wah, Gusti Ayu. Lemengang oyongang kali ya. Do misi belog gajung, mai iraga ngayah do belog gajung. Do belog gajung. Kén ané dadi, engkén ané sing dadi. Dadi jemak, bisa jemak, kal sing dadi jemak, sing dadi atau sing dadi bisa. Tuh harus bisa raga membedakan cai sing nawang unduk. Apa saya go? Sing kéto carané ngaokin gitu. Hah? Lu, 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 lu. Sing wan pesu ya. Itu itulah hidup badannya. Kén tulahan kén cukur tuh. Aminoto. Nyoman benjol. Merekek. Kén tulahan. Gus Dayu, apa? Oh, bo di tengah cai. Ah, tuni badingan. Kakéto pemerengnya. Op! Op! Stop! Pusing kaki, pusing, pusing ini. Stop, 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 stop. Jangan aku lo di sini lalu, laklung, laklung. Jok perawada, melang, melang, matur, melang, melang, matur, kita jok perawada, gitu. Sira kénten. Kéné, Bu. Nyoman benjol. Nika Nyoman benjol nih, kénten. Kaki ten demen nguluk-nguluk timpal. Gitu, kaki demen ngajang-ngajang nguluk-nguluk, kita gitu tadi semeton, gitu, perawada, kaki. Eh, ke, aduh, ke berwajah, ke. Manipuan orang jawab, gitu, berwajah, oh, siapa pahlawan? Ke orang kaki busana, orang kaki busana. Anak Yadi, pidan tugas di Jakarta, madan, Imam Bonjol. Imam Bonjol. Tapi mangkin ampun di Badung ya, moyong. Ini ada nih. Nyoman Bonjol. Tra. No. Adi putra Kliang Banjare. Ah. Weh, Dewa Ratu ada nang dini. Ija lakon Pak Putra Polo atau Pak Haji Putra tuh. Dan ada ngenah niki. Lah itu nih yang ke belakangnya celak-celak aja ya Pak Haji Putra nama kaki ya sengot. Adi baang nyelak-nyelak kénten. Ao sengnya. Ada ten icén nyelak-nyelak. Sing dadi nak awak bajang, sing dadi kéto nak, Mang. Mbak. Bajang. Bajang, ayang, ayang, ayang. Cing, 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 cing. Nyanyi, nyanyi. Pung, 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 dem, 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 dem. Kala kaci, kala kaci, kala kaci. Dem, dem. Apa ya orang? Oh, ya orang. Bas siaga, siaga. Adi menep sih ke gong ini. Nah, magending malu. Oh, dereng. Sing nawang struktur kesenian nih. Ya magending malu. Medal, mari itu dedu dedu pak bior, mari mah keples ples. Oh, gitu. Nah, bungut kebiong, gambar kebiong ah. Nggih, nggih, nggih. Enak ngajeni kaki. Siaga, siaga. Nggih. Cekeng lama. Gending apa kéto? Becikang pegat wat korok adanya. Pada ngoh, ngoh. Sekadi bulan purnama. Mémé Déwa Ratu, kawéntenan Gusti Ayu tan bina sekadi bulan purnama. Alang sing lajang, apa mulut ane nyandang gedé. Wéh, Déwa Ratu, yén kénten Gusti Ayu tatkala medal, bisa wuk nika candiné. Kéngkén. Lén sampun nika kordén, kordén napi-napi nika? Dija bengal langsé dini, dija bengal langsé ngaturang ayah di sarén kangin. Ya. Sarén kauh niki. Dija nih. Sarén kauh. Di sarén kauh. Sarén kauh. Di sarén kauh. Langséné cara op kénten. Cara kéngkén. Cara panganggéné apa, kénten bareng landung. Tumbén ngaturang ayah inan tenget di nawang. Adi tenget? Tolih tak langsé matali sampi no. Agat kuat nih, sing kita mau kebiang langsé ya. Nika ampun bersyukur tali sampi yang itu. Oh. Biasanya nak talin kapal. Aja kaki sangat. Jadi ya. Ya. Yén amoné Lisnu Ayu medal sing kita ngidang ngaliang sai, ngidang ngaliang sai jegég roné. Wih, Déwa Ratu. Yén jegég ini ngaliang sai. Ngaliang sai, yén driki jog sami jegég-jegég driki. Jegég-jegég. Jegég-jegég. Yén ngaliang sai di artis Jakarta ngidang. Yén di Jakarta cara kénten. Sela berok. Aja aja perwata kéngkén tuh. Ada kénten mikir kan mikir. Yén ada mic di belakang, sing kéto nih jemak nih. Oh, ada bebesik nih, nih, nih. Main nih. Main nih. Dan dia hidup nih kau. Cek, cek. Ah, hidup, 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 hidup. Hidup, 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 hidup. Yén alihang cara di Bali. Sila berak. Penyanyi nih. Penyanyi. Penyanyi. Yén di Bali kan ada Ayu Saraswati. Oh, Ayu Saraswati. Ah, ini nyaman nih. Nya, ada nih. Ayu Banyu Pinaruh. Ayu Banyu Pinaruh. Nak Ayu Saraswati. Beli sama ribong tuh ini ya. Masa lain tuh. Aja. Kaki? Tidak. Hah? Ya. Nah, lantaran, lantaran gini, lantaran. Terus. Busa. Tondén makabiang. Ah, hitung nih, hitung. Jadiang makebiong oleh. Jadiang makebiong. Yén suba ngejang langsé kebiong. Eh, nah. Yén ngejang langsé makebiong. Ah. Biasané yén cara di Sarén. Yén cara di Sarén. Yén ngejang langsé berarti ampun suud. Maksud kaki orang suud kéngkén. Menak pun jang langséné tang kéngkén pun. Kebiong maksudnya kebiong, ah. Tempunang orang ngejang. Aduh, pelih ngangsal nika. Adi pelih maksudnya kéngkén. Wah, sekan kong ngeling buni. Eh, coba aja ngangsal nih. Hah? Ngangsal nih, coba nih. Dia ngangsal. Hah? Hah? Eh, Kak, tegak, Kak. Ini orang cinta tegak, tuh, kagak istri, cai. Mun untu-untuin. Ya, coba, coba cai lagi. Cai udah nama mau pedak, masih cai. Kak, waktu di parkan. Oh, salah ganti ceritanya deh. Nah, sombong bejani, nah, nah. Tumben merintah anu, Gusti Ayu. Nyala, deh. Ikan keningan mana? Busungane songé ke samping. Busung biu. Wah! Itu busung biu, Adi. Di barat nang ini lah. Nah, nah, yang mengerti. Ah, Kang Bakso. Ah, dongkang. Sang Hyang Katak medal. Duh, Sang Hyang Katak adi kéné tangkat gumi ngatur kaya di sana. Gusti Ayu bakal tangan gaé. Katak medal. Adi cai bisa pesu katak adi. Hah? Oh, adi cai bisa pesu katak gitu. Kode alam. Apa kode alam maksudnya? Eh, kita 24 nih. Oke, 24. Aduh. Terus, terus. Ayo. Ama. Hati-hati kula. Hah? Bangun. Bangun. Iya. Aduh, aduh. Aniké orang ningalin jet. Akan kecek, ah. Kecek aniké jet. Nih. Adi, adi, adi tukang kecek nolih jet. Eh, Ki. Hah? Tuh jet. Maksudnya orang kéngkén nih jetnya ada jet nih. Udah kamu kecak apa nolih jet? Eh, eh, Gusti Ayu niki ampun tengah potongan. Maksudnya kéngkén. Menawa sedang beling, beda kok sudah potongan nih. Ojo patuh tepuk kaki sing ngenah jet. Di malu jet masih. Nih jet. Kan bangkiang. Nih bangkiang. Udah bangkiang. Ah. Oh, kira-kira sing bangkiang nih. Nih, itu ada bangkiang. Gedé itu. Tukang kecek nolih jet. Tukang kendang nolih limo. Tukang ugal da nolih apa-apa. Idem, idem. Idem tuh kaki. Aja. Asal beli tukang kecek. Mediman. Ampunang, ampunang, ampunang. Ada kurang ini beli? Ada kurang ini? Cen. Oh, nika. Yé, mbau. Cen, cen, kok, cen. Nih, nih, sama siapa ini? Ané cen. Ané ngoyong jateng adek nih, oh. Ada foto acara PKK tuh. Ya, malu. Asal mah kita sing menemukan. Kéngkén, apa kata kaki ya? Senyumnya sama. Senyumnya yang sama. Saputnya dengan kambennya sama. Saput yang kambennya patuh. Bajunya sedikit berbeda. Bajunya sedikit tetapi berbeda. Udengnya sama dengan bajunya. Ah. Kenapa ya nganggon putih kuning? Kenapa nggak putih kuning? Karena sing nawang kangin kauh. Putih simbol kangin. Kangin. Ah? Kuning simbol kauh. Oh. Yén suba nganggon putih kuning, benar. Apang ya tenang. Nawang ané madan kangin kauh. Apa nawang madan kangin kauh gitu? Nah, coba takonin cén kanginé. Kén kanginé, Bu. Sing ning ngujang sing kangin kauh, kén maksudnya? Baci bangun sih malu. Cék. Coba tinggal nak kaki nak nutur. Oh, iya, gitu. Iya. Ah, kangin begitu belantas gitu. Konden. Kami keramah kini kene. Ih, nungguin ya. Eh, ané tungguiné sing gek tungguiné. Nggih. Pak, tuh, tunggu. Ampunang nyak ulu-ulu kok kén bencong ké. Nyak ngarang bencong. Nawang ké kaki ngarang bencong, saya nyak ngarang bencong. Ané bukan bencong tapi. Eh, di era gempuran tugék. Tugék. Eh, tutik. Tutik. Ah, tutik. Tapi tutik. Tugék makatik. Ayo. Wéh, udah. Cek, cek. Dia pelih madiman nih, sekan nih. Oh, cekné toleh beli, ampunang bungutné nggih. Bé, perawata. Dapat. Cek. Melah kecak gitu. Aing legan bayané bang gitu. Yang bisa gitu. Bisa kita? Coba nih. Adi aluan. Ah, coba, coba, Bang Konyang, coba, coba. Rematik apa bikin? Cek, tolong. Malu, malu. Maju, maju, maju. Tegak ini. Tolek letak cek kaki ini. Nah, ini kelemah harganya nih. Eh, udah bangun. Aluh, ini nyemak kayak gitu. Aluh. Tadi ban kocak, kocek, kocak, kocek. Aja, Bang, lagi. Nggih. Mas, mengarah sampai. Mangkin ten kénten. Kénkén. Duaning kénten. Duaning sampun iki kawéntenané mangkin. Nggih. Kan sampun nika. Nah, sampun api. Mangkin sampun api niki. Maksudnya kénkén nang mamatur gitu. Gelisin nek pangengalan ngundi. Eh, pasti mau kejang hati-hati deh, kleng, kleng, kleng. Saya dari gitu. Kayaknya pas sedang luar biasa nganteng, hadiah apa semeton ini hadiah utama, kayaknya memang hadiah. Yang utama. Ah? Hadiah sepeda. Sepeda apa? Sepeda listrik. Aduh, hadiah ini nama semeton ini nama. Yang utama. Ini hadiah utama. Hadiah sepeda. Eh, yén nika nemen Gusti Ayu kelemah terus kénten. Salah. Ané antosanga kén semetoné niki hadiah sepeda listrik. Nah. Apa hadiah utama nih? Dan utama sepeda listrik. Kén tuara-tuara. Makin saya tuh dah rumun iraga. Nah, yang malu lagi sing gitu. Nggih. Suan mata magrudugan. Puputang, puputang mangkin Gus Ayu sampunang malih. Bawas gelahe rengoh jani sing ange. Inggih, indik napi mangkin? Kaki titiang ning sampun sayaga niki. Bapak gitu sing kaki kaki, inggih. Pamakané raga sing lah rapi jani sing. Duaning puniki kawéntenan Ida Raga. Benar. Jaga ngarya sayembara duaning mengucap syukur puniki indik kelahiran Dwagung kénten putran Dwagung. Oh, rapi gelah kaya sayembara kénten. Inggih. Ulian jani rasa liang jani bepelekat pada gelah kénten. Inggih. Ini lantas gitu kéngkén kaki. Nah, mangkin rereh demen Ida Raga sayembara napi yang sané karyanang niki. Oh, gitu. Nah. Inggih. Iya, ini. Kéto jalan jani jua. Oh, Gusti Patih. Iki rabin Gusti Patih. Huh. Né rabin nglenah adi-adi Listu Ayu jegég adin. Kénkén beli kénkén. Idah-idah beli ngalih déwa dong dini déwa meliang-liang. Nika Idah-idah ngalih kéto. Sampunang Gusti kénten idah-idah. Titiang ngiringang puniki. Yén suba ngajak kaki, ngajak séngot, lah percaya. Inggih, ngujang nénten. Nah, Adi. Kénkén beli. Sawiréh Ida Hyang Paramakawi suba sih kapining déwék beli. Ané jani beli mesti naur sosot wipraya mapahayu sahananing pura ané ada di Tanjung Bungkak. Nggih, patut. Yén bani sing wayah sesosot jeg kudang keturunan, kena bahaya. Tapi bahayanya. Nggih, kena pawastu ke leluhur. Pawastu ke leluhur. Ah, berperiksaan tu lakar buka endah. Berat, berat kasus ini kok. Berat. Yén kadi sing wayah bener sesosot. Wih, kénten. Mangké nak sampun puput. Karya napi upa niki pelinggih sampun becik. Karya sampun mamargi, malih kalih rahina nyegara gunung, malih tigang rahina matetingkep indah. Mangkin patut dané Gusti Ngurah ngaturang upasaksi. Tiang mangku jagi nyaksiang. Wah, inggih. Arya duwé semaya mara sampun puput, mangkin ngaturang puja lali, pangrastiti, maka saksi mangku sampun puput. Mangkin tanggiang rauh niki demun pengayah duwé. Ya sampun nika, biar wénten galah bénjangan. Malih rauh rika cutetné kirang rangkung ring sajeroning pengayah titiang puniki. Nah, bangun, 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 bangun. Tunas geng rena pangampura puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.